Chào bác Hoa nhá. Chào bác. Bác Hoa ơi, cổ vũ nhá, bác Hoa. ꞌmá lai tam. ꞌna ꞌnọ cá đen pà đô. Ắp pên ꞌna tang ꞌmặc chao, chăn ꞌna kếp ꞌcọ ꞌna vịt tao, ắp páo cối tai vịt. Ắp páo ꞌtoi ꞌna ta li, ꞌmạy ꞌmá kỉ ơi, cổ vũ cho em nhá, mẹ rồi. Em làm cho cháu thử. Mấy ngày nữa xuất sắc rồi. Chào Lê Nguyễn, em chào chị. Ắp khay cổ khay chai nọc khay kim khay sét ta nọc khay lệ tì vịt nọc khay tâm tê ra. Cái điều gì hả? Ắp tê lê khua cha nắm tì vịt nọc tâm khâu cha cha na nặng kim tê ra. Tua đê khảu lai săng. Khảu lai, phăn khảu mai ing au, cái au nả mà. Tắt đi, tắt tua này mà tụm thứng này. Khảu này mà mừng nè. Nang khong bươn pay ma ca bon lam song cắp pay tưng. Cung cưng cay lan lay song hang chưng đi, cha ơi so hết lan lông đi, so đi châu. So nam nam lông lay, lay cha bô lay giặc lay giòn na lay ca bô lay con lay lăk. Cha ơi lục nam lay con lao cha săng, con nam lay lăng lao cha. Cái này có mà có ý luôn, có ý luôn, cái này mà khẩu là. Cái này lúc còn bu á, bu chứ mới tưới thay nữa. Thay thay đấy. Cái này nó phải cái sao nào bà tôi mà đam mê mong đi. Mong sao sao. Quay con quay tu nông tỉnh mày, lông này tỉnh cha thon. Còn nam tỉnh cha cha. Cái này cái này, còn bắt khẩu bắt ốc cái đó. Đấy, bắt là lại bắt đây mình. Cha ơi chào, cha ơi chào, chào trắng điêu non bừng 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 bừng. Ca điêu non con nhắn chắc điêu lắc cử cha lộc. Từ khắp nhà lai ông ba khắp tâm lai tạm, từ lộc lai chứng tăng chứng quang. Từ lộc lai chứng tăng chứng quang, còn nam lai chứng quang. Cái quyền thủ đảng mà. Đảng này mình vi phạm một. Hả? Vì lai ở Bắc, Việt Nam công Bắc hội tờ. Chào Ngọc Thắng này, vì đẹp. Ao hết là phỏng vấn này. Bình tĩnh, bình tĩnh. Đây là Then Kha Văn Thu. Tôi này tôi lộc từ thầy nhị tôi, à, tôi này hết khẩu niệm mình. Con chào cha. Cha ơi chào sư già thế sư tăng bay, mong con già thế con tăng khai, sư tăng khai bô đảy. Con tăng bay bô hao, sư con lông sông lao ngưng ta, sư lục lông ta lao ngưng bay. Hết tu này xong, hết tu này đó, cả lại. Cha ơi lông đảy say. Gần đây mới là lông. Tham phản chăm tính ba say na. Cha ơi. khửn đảy say lông nang, khăm păn chắp têng ba say nang. Khăm păn dăm sư say lông chô. Câu păn dăm sư kinh lông chao, cha ơi chao sư nam say sư tung thêm. Mông nam nam say thêm tung nhường, na sung đảy kin nương, na ban đảy kin bóng ca khảu ốc tản lông ba. Nong bưng tản lông sing, khay pắt chung sing can, khay vam sư ti sa, sư ti sa cân sân thêm. Sưng can cân sân i, cúc khay kê lâu linh, mạ linh lâu keo lâu ác ca chao sắc bô cân chín nạ ma cù. Và nhớ nhìn. Mông nam bô cân kê cù ma cưn, pháp tang mây khay tang cù, tang chín nhom bô hăn, tang chín tang khay nhom bô côn. Cha ơi, cha ơi, chao nam khả ti bô sung ta ha, mông nam khả ti bô sung ta. Au lông chục pay đéc ca, au lông ếc pay chên, au khẩn phả meng pay deng, khăm păn dăm sư say lông thôn. Câu păn dăm sư kinh lông chao, cha ơi chao nam. Cha ơi chao sư nam say, cha ơi chao sư sô ếc lông thêm, khăm păn ma tếp phả sư lông thêm, sa câu păn binh. Ma ác coi. Chọn mới chọn. Chào 24 người đang xem. Phát tặng đi cân đồng. Zét. Tăng pha lấy lạc rồi. Giỏi lai ra này cả. Xúc thắng bà mưng giỏi lai lắm. Cha ơi cha nam bô. Cha ơi cha nam bô kin khảu than lư mông nam bô. Ba ba này mà này thiện mi này đều cái năm than đó. Kin đau mi thắng này. Sa kin đau. Sa tiu tui kin mông nam kin sa sa tui tay chao nam mết nau kin chết nhọn. Mông nam mết ngắm chóc cầu bờ, chao nam thử tăng ca, mông nam pha tăng khao, thử lục bồ luôn lao lưng chạy. Thử con bồ kin ngài lưng vi, bồ kin cặp ca lưng cặp vi, bồ kin tăng ca đi cặp. Sư lông bồ nón tăm đuôi eng, sư con bồ tỏn keng đuôi tòng đuôi tang. Cha ơi, pi cái phạt lung chư. Thắng ơi, bánh mì đọc cấp tôi này. Pi cái cưng lung chao. Ừ, có lục bay bay mà chao theo nghinh. Chinh chom lẩu bóp ca mông nam. Tôi hiện theo nghinh đó, cái lục bay bay mà. Mày bắt không cần mấy này thái lắm. Cắm chính ta. Mang hôn lẩu ngài tang lẩu dân gần không, lục bột lẩu cúi ba, sa cúi bóp ca chập. Biệt thảo tay em biết quên ốc bài bác không luôn. Bét hôn lẩu chá cai lê, pi tham ki lê non chai, dạo cầu ki chăm đón tư. Bên ô thắng lung tung cái ốc lái này, tôi hiền thế heo nghinh là ốc. Cho ca ai bài theo chữ lục mật lục. Thế cản thế này từ cha bắt đầu các bạn tôi, bạn tôi, bạn này, cái nào cái nào. Ô thắng bộ bắt tôi. Tôi cũng lầm lẩu ki bằng cùng. Tay chiên mà. Tôi pi lắp lẩu sừng bằng nhì, bằng nhì bên bác ta. Yang đôi hẹn ốc. Bằng cùng bên nhà thầy lùng. Ốc cả lại ốc, có những cái nhang kinh đấy. Có nhang kinh đấy, có. Bang quan nặng cùng tang nặng thôi, ăn mòn thôi, ông sống nọ, ông này ông. Ốc cả lại có nhắn để phọt mà điêu. Hẹn mẹ mẹ có đi phọt. Tang mòn thôi, ốc nhà lùng kinh en na thì. Mong Hùng. Chào Mong Hùng nha. Chào, chào con. Nam sinh an nam thôi. Bang ca nặng cùng an chim chồng. Ba quan nẳng phung tam chip lê, chip au lê, chip au lê khay chai. Chip au lê, chip tam, chip au chum chip lê, lê khay chai, chum lê, chum khay. Cái không phải kính né mà đấy. Thau đảy 33 bắn bia, chả thau đảy 27 bắn. Chào 32 người nhá. Ngột bắn chip nhi, chỉ khay chai. Chỉ khi mi khay cổ khay chai, mi khay kim khay ngân khay sết. Làm sắp sống chư khay lục cái nào mi bên lẩu khay quang, khay mi bên chỉ ăn ti lẩu khay quang, khay chăm mi khay mi mi chỉ tham bên mi chăm khay. 12 giờ đêm mới chắc là mới được. Hết rồi, hết, hết rồi. Câu đây u lại cái năm tha mà kép cái tha này, năm có kép đâu. Ăn tạm mi cái này nhóm tu khá này mà, thì câu cái tam tiếp bên ngoài. Mày tu hiếu nghinh tu cái lục mày mày. Ba quan chip đảy chăm lê ra, chip bao chèn kim ngân pin bao khân cùng. Còn nếu ăn bám phén miêu đấy mẹ. Thế mà bắn ra pi păng rồi mà. Ốc bắt tối mà. Chip bao chèn kim ngân vàng trang, khân kai ngân tay mư bác ca chai mư. Chip bao phén khiển tích. Tay mư bác ca khiển cương chai. Ngân tay mư bác ca khiển cương, ngân trang mư bác quan khiển cương, ki mê độc cha con, pê chê đê pinh ngân. Đấy, hay lắm. Con ép đi. Ki ya mê độc cha con, pay đổ chăm tông ta, cốc bao ao, bác ca lông mây. Mơ na bơ đấy nhà thầy, đông chai, chai lông rươn cha, tăng lộc tam. Chai lông rươn cha tăng mạn bóc lộc sam. Chai lông rươn nẳng cha chung mạn hương, lộc kén ta chai tăng lộc tăng lăng. Chai tăng lăng tăng beo ca mi hẳn bác ca chai lông ngai đôi pia, mi sao chai lông văng đôi năm. Bác ca chai áo nặn quay quay, nhà thầy bảy bơm đầy ba hư, hòn bơm bác ma tông. Bác ca chai đảy hẳn ti bên, bác quan chai tể sao đế ra, păn phần ba lộc chấm. Mi cái dính bản á. Dính bản leo lỏ. Au dính bản mà trắng đi hứng ngày cái này leo được thái lai. Hả? Cái này cũng văn cả, cái này bác sĩ văn. Chị hai ơi, cổ vũ cho em nhá, lạnh lắm, cái chân nả mốt lắm luôn. Khá tốt. Ăn thân ba có lùng cổ vàng bên này mà. Mưng có lùng trong cổ à. Ai lăng tầm mà thiếu nói ở bên này. Khay cô khay chai, độc khay kim khay vi. Khay a căm ma lục cương, khay kim ma lục cân nao, hoàng cha tài hốc ninh, tham tết cao lên pi. Ra ngột bàn tết đi a chỉ khay cô khay chai. Tăn păt cái tiêu này, cái mưa là bên đây, còn bên này nó, mưa này ăn kẹt. Mưa này còn tài với lai lai, au cái với lai, ồ. Mưa này ăn đây, ồ, mưa này còn đây. Đi cái này nó mi. Đi, nó mi đi, tôi mong con à. Mi mẹ mưa măng đi, nó cái tiêu này bây giờ, đi cái tiêu này bây giờ, mi mong đi. Chị vẫn Em người đẹp ơi. Chị cá khen em rồi nhá, em xấu xí đấy. Em là người xấu xí nhất cả đội then Lạng Sơn đấy. Con thứ ở gần này gay, cái gay gom nhá, mà để con nhé, giỏi lắm. Chứ hẻo ai đó, cứ bán bưởi, mấy con đừng ngăn gắm. Ai, chả là đi về đây, họ đi hả, đây, đây. Pạt tai chăm đảy chăm pạt, pạt khân cô lông tham pác tau, pạt khân cô gạo gạo pác tai. Lao đảy phak kê ti păn ăn nự thư, tay lông ti păn thư tỏ, păn nự pọc thư tham khân bê ca sek thư pet khân ham tham trích tham ma khân tỏ. Lao a loi a chai cô lông chang a chai cô a. Đảy lông mi vàng đảy, bao vậy á. Lệ khay chai chum khay video. Văn Cục Văn Nư gọi vào. Hả? Chừng ăn đây còn đứng còn sao? Hả? Có được cái lăn này, cái đéo, có đây. Mình đen cái đéo. Mời cả nhà ăn cả kiếp nha. Chị vẫn đang xem mà người đẹp ơi. Và em tự thân sao chị. Chào Đinh Kha xấu xí nha cháu ơi. Chào cháu Kha xấu xí. Các bạn, cái mát này không cắt lại đi, nó bị keo. Lâu đi chạm. Em đây chị ơi. Đơn không hiểu. Xem nhàn thế. Xem nhàn thế, nhàn đâu. Trung Hiếu ơi, bạn Linh có lệnh không nhỉ? Cái cho xem với thầy. Chỉ xem được đứa này thôi, còn đứa này chưa xem, mai mới được thấy mặt. Đây thôi, còn ở bên này là chưa xem được. 12 giờ này. 12 giờ đêm mới cho xem. Đứa này xinh lắm, chưa thấy được đâu. Dạ. Bạn Linh có lệnh không nhỉ? Ê. Tiếp nhàn thế. Vân Mai người ta chưa cho thấy mặt đâu, Vân Mai ơi. Mai Vân ơi. Chịu khó chờ 1 tiếng, 2 tiếng nữa là cho thấy mặt. Cháu tớ mới xinh xinh. Dạ. Cha làm việc nhẹ con ngủ trước đây. Làm con gà ngủ trước thế. Mai sợ rồi. Làm con gà là ngủ trước con gà là. Ai với cờ Phật. Chào chị yêu. Chị ơi, lộc này non lắm. Lộc này non này, không già đâu. khân bảng tang, khân cai, khân tay bư bạc cả kim cương. Ôi, hiếu mà. Xếp nhàn đấy. Mà ta được là xếp nhàn đấy. Ý xỉ thứ này, xỉ thứ này với đây đấy cái nào? Hả? Của Long với đây nào? Chữ nhô đẹp quá. Chữ nhô đẹp quá. Hàng Mỹ Phương. Ăn đen có lọc á. Bao nhiêu con thơ, bao nhiêu cháu thơ, nhưng mà chỉ có thấy cháu này thấy cái lọc cô ngó mà. Cái lọc lại với mọi người. Kéo khăn tay mà lòng ấy đáng lắm. Chụp vào đây. khay chai, ti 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 khay vi, a khay vi lục khen, mi bên lăng khay quang. Mi bên chân cặp sắc, cặp sắc lục khen ti mi, mi cặp bằng lục tam ti mi trên. Ba ca chit đảy lê ti bên, ya phay chit đảy chăm lê ga, ti pao chèn chung ngân, tin pao khân công. Ti pao chèn kim ngân bản trang, khân khai a ngân thay mư bạc ca kim cương. Ngân trang mư bác quan a kim cương, kim tê lục nhà con, pay xê lê bình an. Bà then xinh đẹp nhiều lọc nhá. Đấy, thấy chưa? Người ta chụp xinh đẹp đấy. Cảm ơn nha, cảm ơn bác nha. Ti bê lục cha con, pay lột chăm phong tha, cốc cô ao bạc cả nông mây. Bươn bô đảy nhà tay đông nguồn, nguồn bươn tay pay pay, mẹ bươn đảy ma hư, nguồn bươn mạc ma păng. Bác ca chai lông lươn cha tăng lục tam, làng cha tung lục tên ma. Pá này, tua này làm xong khẩn khâu cắt nè. Có lại nha. Cái đó, cái đấy. Hà mà lúc đi ăn thầu nè. Ồ, nha khẩn thầu mà, nó cái tốt khẩn nha. Bắt răng mày. Lau sang long sang nè. Cái nả chả tòng. Chào mẹ nàng nè, chào chị Việt nè. Vậy khỏi lại á. Ừ. Cái này một con hát cái gì lúc xin nó là cái tay hết. Thơm, năng thơm. Chào con nha. Cái phải xịt, cái phải đây, đây, đây là. Alo, làm áo thử mười câu, cái lăng câu cắt đây. Ví dụ thử đen này. Nắc lai ha. Này, chia lủng. Tiếp tục cái đồng hồ với em. Quay con quay tu nộc tỉnh mày, lúc này tỉnh cha son, còn năm tỉnh cha chao, hao cha son. Hả? Cha ơi, chao sự chao điu non, son son điu đắc ca điu non, còn nhắm chắc điu đắc sự cha lộc. Tư cắp nhà lai ông, phả căm tâm lai tam, tư lộc lai chứng tăng chứng quang. Tư lộc lai chứng tăng âu quang, lai chứng quang âu. Bắt phúc lai nè, mới thể cắp cái này, mới thể bắt trong. Mình pọc đô mà này, mình chứng ban, mình pọc đô cắp về hết khay lai. Khay mình lẳng mà biết bật. Quan sư tem tiểu, cha ơi, sư tem tiểu. Đang âu pay cái phải phú nọ pay nè. Nhang cô ma nam nè. Nè, lúc con thử cái này, hạt heo mà nè. Bữa này heo nhang. Chao sư pay qua nặp dăm dăm, măng gón qua pay phèo bố con, nẳng cặp cùi bố. Nẳng nẳng cặp bố chúng a lục này tỉnh cha son, còn nẳng tỉnh cha chao, hao cha son. Cha ơi, chao sư chao điu non. Cắp pay mà để lăng đấy, không có mới được. Đắc ca điu non, còn nhắm chăm ma điu. Cái này mới tiêu chuẩn mình. Tư cắp nhà lai ông, phả cắp tâm lai tam, lục này lai chứng tăng chứng quang. Con nam lai chứng tăng âu quang, lai chứng quang âu quýt ta kim quýt bác ca sư tem ta. Kim quang bác quan sư tem tiểu cha. Con mình sẽ làm đi tháng để trên khắp đồ ăn. Sư tem cưng hào quang. Chao sư pay qua nặp dăm dăm, mong con qua pay phèo bố con, nẳng cặp cùi bố phèn, nẳng năm cắp bố. Cái này cái tô ma năm thì tô ma năm. Lung đảy tỉnh cha ton, còn năm tỉnh cha chao, hao cha ton. Cha ơi, chao, cha, pay mong con ta thế con tăng pay, thư tăng pay bố đảy. Bác này hẳn thầu nha. Con tăng pay bố hao, sư con lông sông lao ngưng ta, sư lông lông ta lao ngưng may. Hàng mần, hàng mần là mèo tù. Cha ơi, lông đảy say lông làng. Hàng mần này nhắn mà bình luận một câu ẻ. Câu phản cha đang cưng say mòn, tam phản dăm sư say lông thôn. Đi học. Câu phản dăm sư kinh lông chao, cha ơi chao năm, năm say sư tung chim bông năm, năm say chim tung nhưng na tung đảy kim. Na ban đảy kin bốc ca khâu.